ti bethan? Dwi'n bechgyl y lle mae ddim digon dau ti. Ti'n gwybod mynd ar ôl y tadau fe? Ti'n sec? Karen, wi moyn eglir. Eglir o beth? Sio'n gallu ti ffongo tad y ffrind gorau fe? Hei, nes i ddim byd fel na. Na, Karen, dim ond gysan, ni'n eitho nhw. A ti'n gwybod? Ti'n gwybod, a nes ti ddim meddwl gweithio fe? O'n i ddim yn gwybod yn iawn. Mae pobl y lle mae'n gwybod y blawn fi! Karen,